Gadol norok Kwmakha mani FL Studio version bahaina jaka comment khaisadi khnatok jaka like share subscribe amjot nongno sana na ya khane tapok din kai ani channel 7k kana nai tongka taksan bagai norok support khai karidi te ani blog bo norok support khaji ang blog bo danai te amha music ro borinai kai asuna tinin bagai te katar video phai tong nong bagai